Күндү көрөөччүлэр, биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр дьэ бэрт дьиибэлээх дьоннор. Ол курдук дьэ Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгиттэн Чэчир сынньалаҥ киинин дириэктэрэ Владимир Николаевич Акимов, уус-уран салайааччы, уонна Үөдүгэй үөннэрэ көр-күлүү бөлөҕүн салайааччыта Варвара Николаевна Лампардурова, маны тэҥэ 3G көр-күлүү бөлөҕүн салайааччыта Ефросинья, Ефросинья Егоровна Сафронова. Үтүө харсарданна. Үтүө харсарданна. Олус эһи кэлбиккититтэн биһиги манна үөрэн олоробут дьэ бэйэҕит тускутунан кэпсээҥ эрэ. Дьэ наһаа үчүгэй биир Далыр нэһилиэгэр бу курдук үс араас айар бөлөх өссө көр-күлүү бөлөҕө баар эбит. Дьэрэ. Тантан Далыр нэһилиэгэ истибит курдук үөдүгэй үөннэрэ диэн баһаҥа тэриллибит көр-күлүү туга буолар, бөлөҕө буолар. Онтон бу дьикти дьиибэ дьааба дьоннор диэн бу Биһиэнэ хүрбэ ылбыт. Хүрбэ ылбыт. Онтон бу биһиги бүгүн бу дьоллоох Дьокуускай куоракка кэлбит сылбыт диэн оттон бу соторутааҕыта региональнай дьээбэрэн конкурса буолбута. Бүлүү бөлөҕөр оройуоннарга. Бүлүү бөлөҕөр оройуоннарга. Онно бу Үөдүгэй үөннэрэ диэн хаҥа бөлөх гран-прини ылан бу Хаха театрыгар бүгүн Алтаҥаччастан концертыахтаах бу туох путевка курдук босхо диэбит таарыйандата оо киһин диэбит бүгүн биһи Дьокуускай олохтоохторугар биир дойдулаахтарбытыгар кэлэн биирдэ бэйэбит көрбүтүн нарбытын Ото бу бэлэхтиэхтээх. бөлөххүтүгэр олохтоохтор сылдьаллар да артыыстар диэн буолбатах буоллаа дии. Хоох Тоҕо дэриэбинэ дьоно бу барыта. барыта. Ким хачыгаар, ким балыһы Араас үлэһитэ. дьарыктаах идэлээх дьон. Мин оттон хаамай хөхпүтүм диэн манныга биир нэһилиэк иһигэр дьэ бу араас хас даҕаны бу көр-күлүү туга баар эбит. Мана улаата эһиги олох барыта Артыыстаргытын быдьаа дьаргыт буолар. Аха, хайдах ини Бу кулууптар биһиэнин үрдээн дьаллар. Отон Оттон кинилэр оруолларыгар хем биир кытталлар биһи дьоммут. Обязательно. Холобура, бу икки бөлөх курдук окуман бэйэ-бэйэбитин дьоммутун бэссэбит. Сыымайдаһабыт. Боруога бу бассаар, боруога бу бассаар, чамантан лыахха, бу мантан лыахха дем окуман биле тус-туһунан эмиэ маннык. Иһин биир иккиэн бу көр-күлүү буола да бииргэ сылдьабыт. Ынара дэриэбинэбитигэр концерттыыр буоллубут да иһин биир иккиэн бииргэ таххабыт. Бу группа хаһан да маннык тус-туспа сылдьыбат. Бииргэ сылдьабыт. Бүгүн бу көрдөрөр айар үлэҕитигэр бу испиктээкиллэр буолаллар дуу быстах тэттик титтик туохтар Быстах тэттик сыаҥкалар көр-күлүү. Көр-күлүү сыаҥкалар. Биһиэхэ эмиэ Саха национальнай көрдөрүүнэрэ компанияҕа киһи ахсын аҕыс чаас төрдөн 5 мүнүүтэҕэ кылгас тэттик Аюча диэн тахсар. Ити бассаапка таххыбыт анекдоттарыҥ быһылах. Онтон эһиги хайдах сценарийгытын токкуйдугутуй? Ким токкуйдууруй бу? Дьону күллэрэр наһаа ыарахана, ытатар быдан түргэн дииллэр, онтон күллэрэр ыарахана. Күллэрэр эмиэ ыарахан курдук. Көр-күлүү жанра диэн ыарахан жанр буолар. Оннук ээ. Ата биһи основной эмиэ биһи биир дойдулаахпыт Горнай улууһугар билигин олорор Артур Егоров диэн билэгит була, бүгүн да дьээбэлэрэ диэн. Кини репертуарыттан ылабыт уонна кинини кытта кэпсэтэн маннык уларытаан, тэлэритэн, эбэн, саман иһин биэртэлэбит уонна бэйэбит эмиэ токуйдубут. Кыттабыт да холобура атын туохтарга ити региональнай туохтарга көрөбүт, атын туохтар коллективтар туохтар репертуардарыттан эмиэ хойбут киллэрэбит. Очо далыр олохтоохтор олох бэт бэһиэлэ дьон буолуохтаахтар өрүү күннэрэ сылдьар. Бэккэ сылдьаллар Араас дьон бары бар. Саахтан тутулга хоптулар. Саахтан хайа билигин биһиэхэ хастаах ити эбээкэлистэн. Аны кырдьаҕаспыт. Хеттуун истээх. Хеттуун истээх эбээ билигин бэһ үйүнү тайанаһан кэбирэби. Биһиэ холобура группабытыгар уонтан 12 буоллахпытына аҥарбыт кэллэ. Хорохтор били һылгылаах дьоннор һылгыларан төрүүр буолан хааллылар. Уонна оттон кэккэ туох буоллаа диһин биир. Ыллыҥ да сразу барбаккын, уонна техника бытыырдаҕын. Зебата бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ олус интэриэһинэйдик аастын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна куруук маннык күлэ-үөрэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит.